Wel, croeso cynnes i chi. Mae'n hyfryd bod nôl gytre. Sawl un ohono ni wedi cael y fraint o fod yn y gynhadledd yn Aberystwyth a gweld gwynebau hyfryd Cristnogion, ond mae'n hyfryd bod nôl gytre hefyd yn y eglwys leol. Fel chi'n gweld, Rhodri George sydd yn arwain bore yma, ni ddiolchgar iddo fe. Mae wedi cael wythnosau prysur yn y gwersyll a gynhadledd, ond ni'n gweddio bydd e'n ymwybodol bore yma o Dduw, yr ysbryd glân yn ei gynnal a bod e'n dod â gair i bob un ohono ni yn ôl ein hangen ni. Ni'n gweddio bendith ar Rhodri bore yma. Ar ôl y cyfarfod paned, anogaeth i chi aros, fe ni'n parhau i gymdeithasu gyda'n gilydd ac yna prynhawn yma am 5 mi fydda i yn cymryd y cyfarfod am 5. O ran yr wythnos, mi fydd na corgweddi yma nos Fawrth, 7:45, ac yna, ysdim byd arall ymlaen yn ystod yr wythnos, heblaw di Sadwrn, mae priodas. Priodas Theo a Luned, ac felly ni'n dymuno'n dda i chi, ac yn gweddio bydd hynny yn ddwrnod llawen iawn. Ac yna, Sul nesaf, bydd Emyr yn pregethu yn y bore, siwr o fod, a Rhodri Jones yn yr hwyr, neu ffordd arall rownd, ddim yn siŵr eto. Bydd dim ysgol Sul wythnos nesaf, bydd ysgol Sul yn dechrau wythnos ar ôl hynny, ond gai ofyn i'r rheina sydd yn ymwneud gyda yr ysgol Sul, clybiau plant, unrhyw waith gyda bobl ifanc a phlant, mi fyddwn ni'n cael ar ôl yr oedfa, ar ôl paned, byddwn ni'n cael just sesiwn i fynd dros yr elfennau diogelu. Felly, sesiwn diogelu i holl weithwyr plant a phobl ifanc ar ôl y cyfarfod bore Sul nesaf. Wedyn, wythnos i yfori, mi fydd angladd Helen Gibbard, wythnos i dim Mawrth fi'n flin, ar y cyntaf o Fedi, am 1:00 yn fan hyn. Felly cofiwch am y teulu a bod nhw'n ymwybodol o'r dyddiad yna. Gyna jyst rhag rybydd Medi y 6 yw ein tro ni yn y tabernacl i weini ar y digartref. Felly os chi ar gael, so chi roi gwybod i Lynn i gynorthwyo yn y prynhawn yna, Medi y 6. Dyna'r coeddiadau. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad i ni yn dod ato ti ac yn atgoffa ein gilydd nawr bod ni'n dod ger bron yr unig wir a bywiol Dduw, bod ni'n dod at Dduw sydd yn sanctaidd, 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 bod ni'n dod at Dduw sydd yn dan ysol. Ac o arglwydd ni'n ymwybodol, mae rhaid ni sigon pen ni, achos ni'n ymwybodol o'n pechod. Ond ar yr un pryd arglwydd ni'n codi'n pennau am bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant. Bywyd, marwolaeth, cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, diolch oherwydd fe bod ni'n gallu dy alw di ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Ac o arglwydd, clyw ein crin ni nawr i ni am dy addoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. Ni am i ti gael y lle rwy ti'n ei heiddi. Felly o arglwydd, i ni'n curo ar y drws ac yn gofyn derau un plith ni os gweli di fod yn dda, fel y bydd Crist yn cael ei ddyrchafu. Ni'n gweddio arglwydd ar y ti gynnal, y Rhodri, ac ar y ti roi nerth i ni i ganolbwyntio ac i ymateb i'r gair. Ac y byddwn ni'n mynd o yma yn ymwybodol bod ni wedi cyfarfod a y Duw byw ein tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Clew ni nawr o arglwydd, trigarha wrtho ni, am fod ni'n gofyn y cyfan, gogoniant
ac mawl ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Diolch Gwydion. Wel, sgwn i sut chi'n teimlo bore yma. Falle llawer o chi, ni wedi cael wythnos ar y gynhadledd, bythefnos yn y gwersyllwydd hefyd. Ond falle chi'n teimlo'n eitha llawn yn ysbrydol, chi wedi cael bendith. Ond falle i rai ohonyn ni bod y reality yn dechrau dod nôl a bod ni'n teimlo yn ddigon wan, bod ni'n teimlo bach o slump. Ond diolch byth bore yma, ni'n dod i atgoffa'n hun o pwy yw Duw ac i weddoli a nid i feddwl am ein hunan a'n teimladau ni, ond pwy ydyn ni yn yr arglwydd. Felly, newn ni ganu i ddechrau, dyna beth ni'n mynd i wneud, yw atgoffa'n hun o pwy yw Duw a beth mae wedi wneud troson ni. Yn canu, ddenaid mola ddiw'r gogoniant, drwg dy drysor at ei draed. A beth mae wedi wneud i ni? Wel, ti a brofodd ei faddeuant, ti a olchwyd yn y gwaed. A wedyn bennill ola, yn dweud bod ni'n dod bore yma ac ni'n ymuno yng nghan yr angylion. Ni'n ymuno gyda'r saint i gyd i addoli Duw. Yn y gan angylion unwch, chwi a'i gwelwch yn ddilen, hael a lloer o'i flaen ymgrymwch, a holl luoedd nef uwch ben. Moliant, moliant, fwy Dduw pob gras. Amen. Fewch ni godi i addoli Duw gyda'n gilydd. Mae'r lluniad ni bore yma yn dod o Efengyl Luc, penod 19, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Bach o cyd-destun pan fi wedi dewis, neu pan mae'r arglwydd arwain fi at hwn bore yma, ar y Boys Camp yr Heath ar ddechrau'r haf. Oedd y caplan fyna yn mynd trwy encounters with Jesus, oedd e'n galw fe. So, pobl yn Iesu'n ymwneud a phechaduriaid a sut maen nhw'n profi ei faddeuantau
a'i rasau fel pechaduriaid yn eu bywydau nhw. A fan hyn, ni'n dod at Sycheis. So wna i ddarllen Luc 19, dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr oedd Iesu wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Sycheis, un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog. Mae'n ceisio gweld prin oedd Iesu, ond roedd yna ormod o dyrfa ac yntau yn ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamorwydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sycheis, tyrd i lawr ar dy union. Mae'n rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. Daeth ef i lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud mae wedi mynd i Lytia at ddyn pechadurus. Ond safodd Sycheis yno ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo syr yn rhodd i'r clodion. Os mae nes arian ar gam gan neb, fe talaf yn ôl 4 gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Diolch i Dduw am ei air i ni. Dim stori plant bore yma, pawb ar ei gwyliau. Yn ei ganu eto te, yn ei canu gwahoddiad fan hyn, deuwch bechaduriaid clodion. Dyna beth i ni bore yma, pechaduriaid, rai tlawd clwyfus, cleifion o bob ryw, ond Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi yw mab Duw, nac amheuwch, abl ac ewyll ysgor yw. Gwywch i ni ganu gyda'n gilydd yn y eto.
bore yma, ni yn teimlo ar ein gorau yn wan, heb nerth. Ond ni'n diolch i ti yn bod ni'n dod at un mawr, at un sydd yn sanctaidd ac yn ffyddlon ac ddim yn newid o arglwydd. Ond ni'n diolch dy fod ti yn un sanctaidd ac arglwydd ni braidd yn gallu deall mor sanctaidd wyt ti arglwydd. Wyt ti cymaint, ti hwnt i ni. Ond arglwydd diolch yn bod ni yn cael dod y bore yma, nid yn sefyll ar unrhyw sail ohono ni ein hunain, arglwydd, nid yn ein gweithredoedd ni, ond ni'n dod wedi ein gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist. Os ni'n blant i ti y bore yma, arglwydd, ni'n cael mynediad dim ond am bod Crist yn ei rasau wedi dewis ein caru ni. Am fod ar yr amser perffaith wedi dod yn gnawd. Wedi dod yn un ohonom ni yn gallu cyd-ymdeimlo gyda ni yn ein holl wendidau ni, ond eto heb bechu unwaith. A Christ, dyfu lan arglwydd a profi bod yn ddyn, arglwydd nath brofi tristwch byw mewn byd syrthiedig, arglwydd. A gweld pob math o effeithiau y cwymp o'i amgylchau. Ond arglwydd, diolch iddo aros yn gyfiawn, aros yn ifydd i ti. Arglwydd, diolch mae Iesu Grist yw'r dyn perffaith. A diolch fod fod e'n berffaith, arglwydd, fod wedi mynd i'r groes. Arglwydd, diolch fod wedi marw a chymryd dy gosb di, y gosb oedd yn eiddo i ni, y gosb oedd yn dod ar ein pen ni, a bod wedi cymryd y gosb hynny ar ei ben ei hun, dy holl ddigofaint di, arglwydd, yn erbyn pechod, dy gysineb perffaith di yn erbyn ein camweddau ni, a Iesu Grist yn cymryd hynny i gyd ar y groes. Arglwydd, bore yma ni am weld mwy ohono mwy o'i hyfrydwch mwy o'i dysturi at rai tlawd yn yr ysbryd, rai anghennus fel ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y fraint o gael cwrdd bore yma o gwbl. Ni'n gweddio am Cristnogion o amgylch y byd. Dyn ni clywed am rai ohonyn nhw, arglwydd, yn y gynhadledd, yn y cyfarfodydd gweddi. Arglwydd, Cristnogion sy'n wynebu erledigaeth. Arglwydd, ni'n cyflwyno rhain i ti y bore yma, lle bynnag maen nhw'n cwrdd, arglwydd, yn ddirgel. Yn gweddio bydden nhw yn profi dy fendith di, a bydde di yn ymweld â nhw, arglwydd, bydde di yn cadw llywodraethau rhag a awdurdodau rhag ffeindio nhw ac erlyd nhw am ei ffydd, ac bydden nhw yn cael addoli'r arglwydd. Ond ni'n diolch i ti, arglwydd, am y fraint sydd gyda ni bore yma, o ddod a addoli di, arglwydd. Diolch bod ni yn cael canu, ddenaid mola, ddiw'r gogonian, dwg dy drysor at ei draed, arglwydd, dyma'n braint mwyaf ni. Dyma'r lle gorau ni'n gallu bod y bore yma. A dad, fi'n gweddio am unrhyw un sydd yma bore yma. Arglwydd, unrhyw un sy'n gwrando ar y we. Arglwydd sy'n clywed am Iesu. Arglwydd sydd yn deall fod gwaredwr wedi ei gynnig iddyn nhw, ond sydd ddim eto'n credu. Arglwydd, trig ar ha. Yn gweddio byddai'r gair yn dod y bore yma nid mewn doethineb dyn. Arglwydd, byddai'n dod mewn gwendid yn ddynol, ond ar nerth ac ar ysbryd glân, ac arglwydd y bydde di yn bodloni gweithio ac i achub pechaduriad y bore yma. Arglwydd i rai ohono ni sydd yn flynedig, sydd yn blant i ti, ond arglwydd sydd yn teimlo beichiau trwm yn gwasgu ni lawr, yn teimlo amheuon, arglwydd, allan teimlo'n enwedig
yr un drwg yn trio gwythio nhw drosto, yn trio tynnu sylw nhw oddi ar yr arglwydd Iesu. Dad, yn gwyddio bydde di'n cynhesu ein calonau ni bore yma a y gwirionedd am Grist. Fi'n gwyddio ysbrydlant hyrd a goleia wyneb Iesu, dangos i ni yr arglwydd Iesu, golch ni, plyg ni, trin ni, cod ni. Yn gwyddio bydde popeth ni'n neud bore yma mawl a gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Yn gwyddio am rai sydd i ffwrdd arglwydd, bendithio nhw os maen nhw'n cwrdd rhywle arall. Arglwydd, yn gwyddio bydden nhw'n cael gorffwys, yn gwyddio am emyr y teulu bydden nhw'n cael gorffwys, yn wedig emyr ar ôl pregethu trwy'r gynhadledd wythnos diwetha. Diolch i ti am y cyfoeth gaethon ni wythnos diwetha. Yn gwyddio, bydde fe'n cael gorffwys cyn y flwyddyn sydd yn blaen ni, a'r blwyddyn newydd o wasanaeth dioddef dros y ti, arglwydd, am bod ti werth y cwbl. Dad, rhagora, ar ein deisyfiadau ni y bore yma, madden ni pob bai a derbyn ni am bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Ganon ni eto, emyn newydd, emyn syml. Os oes syched arna fi, mentra at o ef, ni chei orffwys heb ei ras, mentra at o ef, a mae'n mynd mlaen i sôn os ni'n wan, os ni yn ofnus, os ni'n teimlo ar goll, dim ond un lle ni'n gallu mynd. Does dim byd arall, dim lle arall ni'n gallu mynd mwyn cael cysgod, does dim lle ni'n gallu mynd mwyn cael ein hachub, does dim lle arall i ni fynd i gael nerth, dim ond yr arglwydd Iesu Grist sy'n gallu ein hachub ni. Dim ond fe sydd wedi mynd i'r groes yn ein lle ni. Felly, gewch chi ganu gyda'n gilydd.
i ddyswyddio yn fyr. Arglwydd yn gweddi ni nawr yw beth sydd ddim gen ni yn ysbrydol y bydde di yn rhoi i ni. Arglwydd beth nad ydyn ni'n gwybod y bydde di yn dysgu ni. Ac arglwydd beth nad ydyn ni y bydde di yn gwneud ni. A nid er ein mwyn ni, ond er mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, os oes Beibl gyda chi, trowch at yr adran yna, wnaethon ni ddarllen yn Luc 19. Hanes Iesu yn ymwneud â'r casglwr trethu Sycheis. Bach o cyd-destun. Hyd yn hyn, mae Iesu wedi cwblhau gweinidogaethau yn Galilea. Mae wedi bod yn dysgu, yn iachau, yn galw disgyblion i'w ddilyn Mae wedi bod yn pregethu yr Efengil. Gyna trwy Efengil Luc, mae eologau wedi troi sawl gwaith at Jerusalem. Mae cysgod y groes trwy cofnod Luc mae cysgod y groes yn tyfu. Ac mae Iesu yn parhau trwy ei weinidogaeth ac yn ymwybodol o'r faich yma a'r llawenydd hyd yn oed sydd o'i flaenau o fynd i'r groes a marw yn lle ei bobl e. Mae'n fwriadol yn mynd yn nesau at y groes. Ar ôl rhagfynegu ei farwolaeth a'i atgyfodiad unwaith eto, mae'n mynd trwy Jericho. Dyma'r ddinas fawr olaf cyn bod yn cyrraedd Jerusalem ar groes. Mae newydd iachau, cardotyn dall, a nawr ni'n cwrdd â Sycheis. A 4 pwynt sydd gyda fi, maen nhw gyd yn dechrau gyda ty, so gobeithio bod nhw yn hawdd i'w cofio. Pwynt cyntaf yw trienni Sycheis. Y peth cyntaf fi eisiau gweld yw mae Sycheis, mae sefyllfa fe yn un triennis. Beth oedd Sycheis, ond casglwr trethu. A nid jyst casglwr trethu, ond prif casglwr trethu. A beth oedd yn wir am y casglwr trethu yn ystod cyfnod Iesu. Beth wedi bod yn wir am Sycheis? Wel, cwpl o bethau fi eisiau nodi. Y peth cyntaf oedd fod Sycheis yn fradwr. Fel arfer oedd y casglwr trethu yn bobl oedd yn barod yn droseddwyr, ac roedden nhw barod i colli pob parch eu cyd iddewon nhw, a felly o'n nhw'n prynu eu hunan mewn i wasanaeth yr Rufeiniaid. O'n nhw'n talu mwyn gallu casglu trethu i'r Rufeiniaid. Yr Rufeiniaid wedi dod mewn a choncro Israel, didrannu hi mewn i Rhanbarthau awdurdodol, a fan hyn yn Jericho, yn Judea, mae wedi bod cyfres o Herodiad yn nawr Pilate yn llywodraethwr. A'r Rufeiniaid ar y cyfnod yma oedd gelyn mawr, pobl dduw. Nhw oedd y gormeswyr, nhw oedd yn rhoi beichiau ar y bobl. A'r trethu yma, ni'n clywed amdano nhw, dyn nhw ddim yr un peth ar y trethu falle ni di arfer ym Mhrydain heddiw. Roedden nhw'n trethu o digosod ar yr Iddewon, nid ar eu lles nhw, ond mwyn ariannu yr ymerodraeth i Rufain gallu parhau ei conquesti a datblygu ei dynasoedd crand. Felly oedd Sycheis yn fradwr. Roedd e'n gwasanaethu nid pobl ddew, roedd e'n gwasanaethu y gelyn. Roedd wedi brydychu ei bobl ei hun, a pam mwyn arian a chyfoeth. Ac yn waith na hynny, mae Sycheis yn un o bobl ddew, yn un o'r Israeliaid. A felly roedd wedi brydychu nid jyst pobl ddew, ond dew ei hun. Doedd gofal a chynsyrn Sycheis nid dros bobl ddew a'i daioni nhw, fel mae Duw yn dymuno. Roedd yn fradwr. Peth arall bydd yn wir am Sycheis oedd fod e'n dwyllwr. Yn dweud celwydd. Eto, nid fel heddiw, oedd dim llawer o drefn ar casgliad y treth. Oedd y casglwyr trethu yn ychwanegu trethu a chynrannau dychmygol. Bydde hwnna'n galluogi nhw i dalu Rufain, y quota oedd arnyn nhw i Rufain, a wedyn i cadw peth dros ben ar eu cyfer nhw eu hun. Felly oedd y casglwyr trethu ddim yn ofyn twyllo a jyst dweud celwydd i'w cyd bobl nhw mwyn gwneud ffortiwn i'w hunan. A beth arall, wel, fel casglwr trethu, bydde Sycheis yn un wedi
ei alltudio a'i wrthod, a'i wrthio i gyrion cymdeithas gan y bobl. Roedden nhw'n sarhad i'r bobl y casgwyr trethu. Gair arall, publicanod, dyma y gair yn nhw'n defnyddio am y casgwyr trethu. Ac oedd yr Iddewon yn gweld nhw ar yr un rheng a llofruddion. Yr un rheng a lladron a'r pobl gweitha yn y gymdeithas. A felly, o ganlyniad i'r chwerwder yna yn erbyn y casgwyr trethu, oedd goblygiadau trist i'w bywydau nhw. Doedd eu tystiolaeth nhw ddim yn sefyll yn y cyrtiau barn. Oedden nhw yn warth i'w teuluoedd nhw. Oedden nhw mhob ystyr ar y tu allan, methu mynd i'r deml i addoli, roedd eu arian nhw'n frwnt, a felly nhw'n methu rhoi eu arian nhw i wasanaeth y deml. Nhw oedd sbwriel y gymdeithas, y scum, fel y gwahan glwyfus oherwydd eu bryntni nhw a'i hyflendid, a achos y deillion a'i baich nhw ar y gymdeithas, oedd y casgwyr trethu wedi ei gwthio allan. Doedd neb eisiau dim byd i wneud gyda nhw. Ac ar ben hwnna i gyd, Sychais oedd y prif gasgwyr trethu. Dyna'r unig sôn yn yr Efengylau am y teitl yna, y prif gasgwyr trethu. Yn debygol mae swydd felly bydde nid jyst mynd a casglu trethu o'r tai unigol o'r bobl, ond casglu trethu o y casglu trethu o dan o fe. A felly bydde hyd yn oed y casgwyr trethu eraill wedi ei gysau dyma ddyn unig iawn. Yn sicr, yn hwyrach pan mae Iesu yn cael ei derbyn i di Sychais. Does dim sôn am neb arall sydd eisiau ymuno yn y wledd yma. Felly dyma ddyn trienus, hunanol a drwg. Yn ogystal â bod e'n gaswr trethu, mae Luc yn nodi bod Sychais yn ŵr cyfoethog. Mae hwnna yn drawiadol o ystyried gynnau. Wnaethon ni glywed yn y gynhadledd, a mae Emyr wedi pregethu arno fe yn ddiweddar o Marc. Hanes y dyn ifanc, y llywodraethwr ifanc cyfoethog. Ac iddo fe, wrth gwrs, ei gyfoethau a'i ariannau, oedd rwystyr fe yn dod at Iesu Grist. A felly mae Iesu'n dweud, mor anodd yw hi i'r rhai golidog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Ond nawn ni weld, wrth gwrs, mae Iesu'n addo yn Luc 18 yn y bennod cyn, bod hyn sy'n amhosibl gyda dynion yn bosibl gyda Duw, a dyw hwnna ddim yn addewid gwag, fel ni'n dod i weld. Ond dyna ni wedi cyflwyno i Sychais, dyn hunanol, drwg, unig, a felly beth yw cymhwysiad hwnna i ni? Wel, ni falle ddim yn teimlo bod ni mor ddrwg a hynny, ond ni i gyd wedi bradychu Duw. Y wers yw bod pechod wedi'n gwahanu ni oddi wrth Duw. Oherwydd bod ni wedi byw mwyn ein hunain, oherwydd bod ni wedi gwasanaethu ni'n hunain ac os ydyn ni yn gyntaf, ni wedi'n gwahanu oddi wrth Duw. Does dim gyda ni y perthynas yna ni wedi creu ar ei gyfer yn naturiol. Ni yn elynion, yn fradwyr, yn bechaduriad wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Yr un yw ein problem ni a problem Sychais. Falle bod Sychais mae'n edrych fel y gweitha gallwch chi gael, does neb moyn neud unrhyw beth gyda fe, a falle ni'n teimlo bod ni ddim fel yna. Ond dyna'n problem ni. Ni wedi torri ffwrdd o gymdeithas gyda Duw oherwydd ein pechod ni. Dyna canlyniad ein gwrthryfel ni erbyn Duw. A felly ein gobeith ni, yr un gobeith a Sychais, yr un yw ein hateb ni, yw bod Duw yn ymyrryd. Ar y gwersyll pob bore, o'n i'n ddiolchgar oedd Bedwyr yn darllen o Ephesiaid 2 am yr adran yna yn sôn am beth oedden ni cyn bod Duw yn gweithio yn ein bywydau ni. Oedden ni ar goll yn gaeth i'n cnawd, yn gaeth i'r diafol ac i'r byd ac i bechod.
Ond wedyn, yn adnod 4, mae'r geiriau yna, un cymal, ond, dim yn Gymraeg, ond yn Saesneg, but God, yn Gymraeg, yr un emphasis, ond Duw. Dyna'n angen ni, yw bod y cymal yna o'r ysgrythyr yn dod yn reality byw yn ein bywyd ni, ond Duw. Dyna ni, hollol ar goll, methu ceisio yr arglwydd, ond Duw yn ei ras. Felly dyna'r peth nesaf eisiau ni weld yw sut mae Duw yn ymyrryd y mywyd sycheis. Sut mae yr ond Duw yna yn newid ei hanes yn gyfan gwbl. Di clywed taw ffordd da i edrych ar bethau yw bod llythyrau Paul yn disgrifio yn esbonio'r fath o'r mechanics tu ôl i sut mae rhywun yn dod yn Gristion, a wedyn bod e'n gyffredinol yn gosod allan sut mae Duw yn gweithredu i ddod â phechadur o farwolaeth i fywyd, a sut mae hynny yn gweithio allan. Dyna pan bod llawer o ddiwynyddiaeth, bod e'n eitha systematic, a wedyn bod yr efengylau a'r actau yn dangos sut mae hwnna yn gweithio hun allan mewn storis bywyd pobl go iawn. Nid reol cyffredinol yw hwnna, ond mae trwy yr epistolau yn Rhufeiniaid, mae'r 3 pennod cyntaf, barn a digofaint Duw erbyn pechod, ond wedyn pennod 3 adnod 21, ond nawr, ar wahân i'n gweithredoedd ni, mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Dyna'r gwirionedd yn profiad pob Cristion. Ni yn boddi, ni methu wneud yn byd i achub i'n hunan, ond mae Duw yn ei ras wedi trefnu i achub. Felly sut ni'n gweld hwnna yn achos sycheis? O'n ni'n gweld y ffocws, mae'n symud o y dorf fawr o amgylch Iesu, mae'r brenin buddigoliaethus, neu'r brenin dioddefus ar y pryd yn dod i mewn i Jerusalem er mwyn marw dros ei bobl. A wedyn mae'r sylw yn troi at sycheis. Ac yn ryfedd iawn, mae'r un yma sydd yn caru ei arian, ei gyfoeth ei eilinau yw ei gyfoeth, mae'n dymuno gweld Iesu. Yn debygol, falle bod wedi clywed sut mae Iesu wedi iachau Bartimeus ddall ym mhenod 18 yn sôn am yr hanes hynny. Wrth i Iesu dod mewn i Jericho, bod wedi clywed sut mae wedi agor llyged y dyn dall yma, bod e'n meddwl, wel beth amdano fi? Falle bod gobeith i fi, os rhywbeth gyda fi i'w gael o'r Iesu yma. Mae'n debygol falle bod wedi clywed am wynedogaeth Iesu hefyd, beth mae wedi bod yn ei ddysgu, mae ddeiant mae wedi bod yn cynnig. A felly mae hwnna'n cymell sycheis i fynd allan bod y dorf yn ei gysau. Dyn nhw ddim yn meddwl dyle pechadur cael cwrdd ar arglwydd Iesu Grist. Ac bod nhw'n atal mae'n barod i redeg ymlaen mwyn cwrdd â Iesu. Mae'n barod i ddringo coeden mwyn jyst cael golwg ar Iesu Grist. Ac yna, mae'r ddau olygfa ar ddechrau'r benod, maen nhw'n dod yn un. Mae gen ni'r brenin yn ysau at Jerusalem a pawb eisiau gweld e. A wedyn mae gen ni sycheis y dyn cyfoethog ond unig wedi wthio allan o gymdeithas. A mae Iesu, y brenin, yn troi ei olwg ato fe. Mae'n glir o'r darn hefyd. Mae'n nid jyst cyd-ddigwyddiad yw hwn, nid jyst digwydd croesi llwybrau maen nhw. Mae'n dweud bod Iesu yn adnod 5 yn dod at y fan. A mae Iesu yn gwybod enw sycheis. Mae Iesu yn gwybod bod sycheis mynd i fod yna. Mae'n unhabod e. Mae Iesu'n dweud, mae'n rhaid i mi aros yn dy di heddiw. Mae yna apwyntiad dwyfol fan hyn. Nid cyd-ddigwyddiad. Chi'n clywed rai pobl yn dweud, nag ych chi, just ffawd. The universe was meant for this to happen, neu this was just meant to be. Ond na, mae peth sicr fan hyn. Mae Duw trwy hanes yn dod a'i fwriadau tragwyddol e. Yr hyn mae di ei ddewis cyn dod ar byd i fod, ei gynlluniau a chybol e, mae e'n dod â nhw mewn hanes i'w pen nhw. Felly fan hyn, yn trefn
rhagluniaeth Duw, mae sycheis, yr un eog wedi elldydio, yn cwrdd ar arglwydd Iesu Grist, ac yna mae'n derbyn yn llawen. Ni'n gweld iachadwriaeth yn dod hyd yn oed i di y pechadur mawr yma. A'r awgrym yw bod sycheis barod wedi dod i gredu. Pan mae'n cwrdd â Iesu, does dim cwestiynau ganddo fe, does dim fel y dyn ifanc cyfoethog, beth sy'n rhaid fi wneud, mae'n derbyn yn llawen. Mae'n gwybod dim ond Iesu all ei lenwi, all roi yr hyn sydd angen arno fe. Does dim cwestiynau nag amheuaeth arno fe. A dau beth fi eisiau ni jyst gweld am Dduw a'i ymwneud a'i bobl, be ni'n dysgu trwy hyn. Yn gyntaf, bod rhaid i Duw weithio mwyn i rywun ddod i fywyd ysbrydol. Mae Iesu'n dweud yn Ioan 3:3, ond i chaiff rywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Dim ond Duw sy'n gallu rhoi bywyd ysbrydol i rywun. A dyna sy'n wir yn achos sycheis. Yn amlwg bod Duw ar waith yng nghalon sycheis. Yn agor ei lyged, nid ei lyged corfforol, ond yn ysbrydol, yn agor ei lyged i weld bod angen arno fe am Iesu Grist. Ni'n canu nag ni. Mi glywaf dyna'r lais. Sycheis di clywed y tyner lais yna yn galw arno fe. Bod yn ei bechod, oedd wedi yn cael ei dywys gan yr arglwydd i ddod at Iesu, gan yr Ysbryd Glân i ddod at yr unig un all roi beth sydd angen arno fe, maddeuant a gras a thrigaredd. Yr ail beth ni'n gweld yw bod Duw yn defnyddio moddion, nid fath o medicine, ond means, ffyrdd penodol trwyddyn nhw. A mae'n dod â ffrwyth i'r bwriadau. Mae wedi gosod yn lle cyn trefnu'r byd, trwy hanes, mae'n dod â'r rhain i ffrwyth trwy moddion penodol, trwy means penodol. Does dim byd sy'n gallu atal y bwriadau tragwyddol Duw. Mae wedi ewyllysio i achub ac i gadw ac i gynnal ac i ddefnyddio yn rhagwyddoldeb. Yna does dim byd sydd mynd i atal hynny nawr. Mae'r gwaith o'r Ysbryd Glân, os chi'n Gristion, wedi dwysbigo ac wedi argyhoeddi chi o'ch pechod chi, wedi cyfeirio chi at Iesu Grist fel gwaredwr, ond hefyd mae pob modd ymarferol i sycheis. Roedd Iesu yn dod trwy ei dref oedd y goeden yn y lle cywir. Oedd wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Ac roedd e'n bosib dringo y goeden yna, oedd e'n mynd heibio. Mae Duw wedi gosod pob darpariaeth yn ei le, yn ymarferol, mwyn bod sycheis yn dod i ymwneud â Iesu Grist, bod Iesu Grist yn cwrdd â sycheis. Cymhwysiad hwnna i ni wedi bod ar wersylloedd a chynadleddau. Fi'n siŵr, os chi'n Gristion y bore yma, chi'n gallu edrych nôl a chofio a diolch. Diolch i Dduw am ryw wersyll penodol. Ni'n siarad at yr ci Llanelli yn yr wythnos a yn sôn am gwersyll 1975. Fi ddim yn siŵr manylion yn union gwersyll 1975, ond yn cofio bendith Duw a llawer yn dod i'r bywyd. Falle chi'n cofio rhyw bregaeth penodol a Duw yn tynnu ar eich chalon chi. Duw yn tywys chi at yr arglwydd Iesu Grist. Neu falle jyst rhieni, chi'n ymwybodol bod rhieni ac eglwys a saint sydd wedi bod yn gweddio amdano chi am flynyddoedd. A chi'n ymwybodol o hynny, a mae cymaint gyda ni i ddiolch amdano fe, os chi'n Gristnogion. Os chi ddim yn credu, os chi'n ymwybodol bod chi ddim yn Gristion heno bore yma, ydych chi wedi profi ryw ddeheuad, ryw procio yn eich calonau chi. Os chi wedi profi hynny, ryw wahoddiad i ddod at Iesu Grist, os chi wedi gweld mor dosturiol, mor addfwyn, mor amyneddgar, mor rasol a thrigarog yw Iesu Grist fel gwaredwr. Mae'r gair yn dweud heddiw, os gwrandewch ar ei lais, peidiwch a chaledu eich calonnau. Dewch ato fe
Felly dyna'r ail beth, sydd ddim sôn am y pwynt newydd sylwi, ond trefn Duw. Felly ni wedi gweld trienni sycheis a wedyn trefn Duw. A'r peth nesaf ni'n gweld efo'r 2 bwynt olaf yma, byddai'n fyrach gyda nhw, yw yn gyntaf trysor sycheis. Sylwi sut mae gweithred sycheis yn dangos mae trysor ei galon wedi newid. Nid arian, nid cyfoeth yw ei drysor nawr, ond Iesu Grist. Ac oherwydd hwnna, mae yna brawf a mae yna dystiolaeth bod ei ffydd a'i edifeirwch yn wir. Ni wedi cwrdd â fe, pechadur, coll, unig, wedi ei wthio allan i gyrion y cymdeithas, yn llwyr wrthodedig. Ni wedi gweld Duw yn ymyrryd, yn tywys trwy waith yr ysbryd glân, at yr unig un gallai achub o'i bechod a llenwi y syched sydd arno fe. A wedyn, nawr, ni'n gweld ymateb sycheis. Nôl i Effesiau 2, diwedd yr adran yna, yn dweud, ei waith dim wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Fywyd y mae Duw wedi drefnu ni o'r dechrau. O dragwyddoldeb, mae Duw wedi dewis ein hachub ni. Mae wedi trefnu sut byddwn ni'n dod i fywyd yng Nghrist. Mae wedi rhoi pob peth yn ei le, ond hefyd ar ôl i ni gael ein achub, mae pwrpas a bwriad gyda Duw ar ein cyfer ni, bywyd o ufudd-dod a gwasanaeth. Yr bywyd yna, mae wedi trefnu o'r cychwyn hefyd. Beth sy'n dangos felly yn ymateb sycheis fod newid gwirioneddol wedi digwydd yn ei galon bod gwaith Duw wedi digwydd, nid jyst bod wedi dangos rhyw ddiddordeb yn Iesu, nid jyst bod wedi gweld Iesu fel un poblogaidd, un sy'n dysgu yn dda, ond bod yn wir, mae drysor wedi newid. Nid pethau'r byd, ond yr arglwydd Iesu Grist yw ei drysor. Mae'n dweud yn adnod 8 bod sycheis yn rhoi hanner ei arian i'r clodion, a phob ceiniog yn ormod, mae wedi dwyn gan rhywun arall, mae'n talu fe nôl. A nid jyst dwyweth, teir gwaith, ond 4 gwaith. Felly ni edrych falle ar be bydd hynny'n ei olygu ei sycheis, beth oedd maint yr aberth yna. Ond yr unig peth fi eisiau ni sylwi yw, mae'n amlwg mae rhywbeth mwy gwerthfawr yn mywyd sycheis na'r arian. Mae wedi derbyn trysor sydd wedi gafael yn ei sylw fe a'i serchen fwy na'r arian a beth oedd yn ei wasanaethu. A felly mae'r cadarnhad wedyn yn dod gan Iesu yn adnod 9 heddiw, meddai Iesu wrtho. Daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn ymte. Mae Iesu'n cadarnhau, mae hwn wedi achub, nid oherwydd beth mae wedi wneud, ond oherwydd beth mae Iesu Grist wedi wneud ar ei gyfer A falle bod chi'n un bore yma, chi'n amau, ydw i yn Gristion go iawn, ydw i yn fab i Abraham fel sycheis, mab trwy ffydd, nid mab corfforol, ond mab trwy ffydd. Ydw i wedi profi iachawdwriaeth Duw yn ymweld â fy mywyd i. Ydw i wir di credu, ydw i wir di edifarhau. Falle bod chi'n stryglo cael y sicrwydd yna. Jyst dychmygwch gyda fi am eiliad fod 2 law mas gyda fi, 2 law, ac yn y llaw yma fi'n dal mas yn sicr i chi. Popeth allwch chi freuddwydio amdano fe. Eich dyfodol chi, sicrwydd ariannol, gyrfa, teulu, yr holl bethau ni'n gosod ein bryd ni arno. Sefydlogrwydd ariannol, gwyliau braf, pob math o bethau mae'n calon ni'n gosod ein bryd ni arno fe. Ac yna yn y llaw arall fi'n rhoi cynnig i chi Iesu Grist, a phob bendith sy'n dod i'r Cristion ynddo fe. Pa un byddwch chi'n ei gymryd. Meddyliwch am hwnna am foment. Popeth sydd gyda'r byd, cyfforddusrwydd, a bod felly addo hwnna i chi. Fi methu, ond bod chi'n cael yr holl bethau chi wedi breuddwydio amdano. Bod bywyd yn mynd yn union fel bod chi wedi gobeithio. Yn y llaw arall, Iesu Grist. Peidiwch cam ddeall, dyw e ddim bod ni methu cael a mwynhau roddion da Duw, os ni'n dilyn Iesu, ni fod i fwynhau nhw a diolch amdano nhw, os mae Duw wedi rhoi nhw i ni. Ond o'n i yn
hoffi, fi'n credu nos Fercher oedd yn y gynhadledd, darlun John Trehan o'r props. Ni'n gallu defnyddio y pethau yma, plant, teulu, diddordebau, cyfoeth, swydd, gyrfa, fel props. Ni'n pwyso arnyn nhw, a ni'n dibynnu arnyn nhw am ein hapusrwydd ni, am bodlonrwydd ni. Mewn gwirionedd, be ni'n dweud yw, os nag oes gen i y pethau yma, yna byddai methu bod yn hapus. Byddai methu bod yn fodlon hebddo nhw. Ond beth sy'n digwydd pan maen nhw'n cwmpo i ffwrdd? Falle ddim yn y byd yma, falle byddwch chi yn llwyddo i pwyso arnyn nhw a bod nhw'n just y bod yn dal chi lan nes bod chi'n marw. Ond newn nhw ddim eich llenwi chi. Newn nhw sicr un dydd, bydden nhw gyd yn pasio i ffwrdd. Byddwn ni'n marw, a bydd y pethau yna ni wedi byw ar eu cyfer nhw. Bydden nhw ddim yn rhoi unrhyw obaith, unrhyw gysur i ni yn y dydd hwnnw. Dwy law, ydy Iesu Grist werth e? Yr ateb i sycheis, wrth gwrs, oedd ydy. Dyna sy'n wahanol rhwng fe a'r llywodraethwr ifanc cyfoethog. Ddau nhw'n cwrdd â Iesu, mae un yn gadael yn drist iawn. Bod e'n meddwl bod e'n gwneud penderfyniad cywir, bod e'n meddwl, o na, mae'n well gyda fi fy nghyfoeth, fy arian, na dilyn Iesu. Mae'n mynd i ffwrdd yn drist. Mae sycheis yn credu, sycheis yn derbyn. Mae e'n colli ei holl arian a'i gyfoeth. Mae yn llawen. A be amdano chi? Beth yw'r, os chi'n chwilio chi hunan, beth yw'r peth ych chi'n pwyso arno? Beth sy'n rhoi heddwch, tangnefedd? Beth sy'n rhoi llawenydd mwyaf i'ch bywyd chi? Sycheis yn barod i golli popeth mwyn ennill Iesu Grist. Doedd ddim hyd yn oed yn ystyriaeth iddo fe. Os fi'n gallu cael Iesu, mae hwnna cymaint gwell. Iesu, rwyt ti'n ddigon. Mae'n cymaint gwell na popeth sydd ar yr ochr arall. Does dim byd all cadw fe rhag Iesu Grist. A gwers i ni fel Gristion yw, mae Fuddod yn ddyletswydd arno ni. Mae'n beth sy'n dylai roi llawenydd i ni. Gan bod Iesu yn drysor mwy gwerthfawr i ni, na'r pethau ni'n colli, ond hefyd am bod ni'n gwybod bod ni'n plesio Duw. Ni'n blant i'n tad nefol, a ni eisiau gwneud yr hyn sy'n rhyngu ei fodd e. Dyna oedd Iesu Grist yn gwneud trwy ei fywyd, yn ei llawenydd e, oedd i fyddhau i'w dad. Wneud ei ewyllus yn gweddio yn yr ardd, nid ewyllus di. Nid fy ewyllus i, ond ewyllus di a fo'n ben. A felly, ei fuddod nawr i'r Cristion, dyw e ddim jyst yn ddyletswydd, ond mae'n ddyleit i ni. Dyna sy'n rhoi llawenydd a boddhad i ni fel Cristnogion. A felly, dyna trysor sycheis. Mae'n newid i bod yn ei galon e. Mae wedi dod i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw trysor penna ei enaid e. A felly mae popeth oedd yn ystyried yn ennill iddo fe nawr yn golled o'r profiad o adnabod Crist a byw ei fwyn e. A'r peth ola fi eisiau ni i weld yw tysturi y gwaredwr Iesu Grist. Gwaith mae wedi wneud i ddod a natur y gwaith yn dangos sut waredwr yw e. Yn gweld cenhadaeth Iesu yn adnod 10, yr adnod ola. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Dyw Iesu heb ddod mwyn y rhai sy'n meddwl bod nhw'n gyfiawn. Dyw Iesu heb ddod i roi adloniant i rhai sydd yn meddwl bod nhw'n iawn o flaen Duw. Mae'n drawiadol i sylwi yn y fengili canes sycheis yw'r cofnod olaf cyn y groes o Iesu yn ymwneud â rhywun a hynny yn arwain at nhw'n dod i'r bywyd, at iachawdwriaeth. Yr un nesaf ar ôl sycheis, wrth gwrs, yw'r lleidr ar y groes. Yn Luc 23,
Os chi mo'n troi, Luc 23, 39. Roedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu, gan dweud, onid ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninnau. Ond atebodd y llall a'i gyryddu, onid oes arnat ofn Duw a thithau dan yr un ddedfryd. I ni y mae hynny'n gyfiawn, oherwydd heiddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn dim o'i le. Yna dywedodd, Iesu, cofia fi pan ddoi i'ch deyrnas. Atebodd yntau yn wir, yn dweud wrthyt, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Dyma troseddwr ofnadwy, siwr o fod terfysgwr, ond am rhai fel fe, mae Iesu wedi dod. Rhai fel ni. Yr achos cyn sychais yw y dyn dall. Un arall wedi ei wrthod gan gymdeithas. Os neb eisiau dim byd i wneud gyda fe. Cardotyn, begar, dall. Ond mae'n dod yn ddisgybl i Iesu, yn derbyn golwg am y ddeiant. Nawr ydyn ni'n amau hynny, ar ein cyfer ni ein hun. Mae'r bobl yn y dorf, dyn nhw ddim yn deall ydyn nhw. Maen nhw'n meddwl, sut all Iesu drwy gyrhau at un fel sychais. Dyn nhw ddim yn deall ei angen nhw ei hun am waredwr, a dyn nhw ddim yn deall beth yw y gwaith mae Iesu Grist i dod i'w gyflawni. Ond os chi yn amau, ni wedi canu'n barod nag ni, dwedodd Crist, os wyf ar goll, daw ef ata fi, a profodd hynny ar y groes. Sut allwn ni wybod i sicrwydd, mwyn ein hunain amheuaeth ni, ac mwyn bod ni'n cyhoeddi yn hyderus i'r pobl yn ein bywyd ni, pobl sydd heb waredwr, pobl sydd ddim yn nabod yr arglwydd Iesu Grist. Sut gallwn ni gyhoeddi fod gobaith a gwaredigaeth i'r pechadur mwyaf? Wel, y groes. Ar y groes, mae Iesu Grist yn dod yn felltith yn ein lle ni. Mae yn dod fel yr un wedi ei wrthod gan gymdeithas. Yr un hyd yn oed wedi ei wrthod gan Dduw. Mae yn derbyn y gosb ni'n ei heiddi am ein pechod ni, arno fe ei hun. Felly os chi yn amau, all Iesu Grist maddau un fel fi, neu yn ffrindiau, neu'n teulu i. Wel, yr ateb yw gall. A mae hwnna yn ateb gallwn ni roi'n hyderus. Mae wedi marw, mae'r pris wedi ei dalu, gorffennwyd ar y groes. So chi, ar y gynhadledd, byddwn ni wedi clywed yn y boreau, ni wedi cael lot o help ddim yn rhoi 3 darlun o beth yw bywyd y Cristion, beth yw natur bywyd Cristion. Sgwni os chi cofio nhw, bod ni'n filwyr, bod ni'n athletwyr ac yn ffermwyr. Oedd e'n help fawr, oedd e'n werth fawr ac yn her i glywed am y fath o fywyd mae Duw wedi ein galw ni iddo fe fel Cristnogion. Bywyd o ymroi, bywyd o fod yn ddiwyd, yn ddisgybledig, bywyd o ddioddef. Ond mor werthfawr yw ystyried cyn bod ni erioed yn ffermwyr, yn athletwyr na milwyr, ond ni'n ddeillion ac yn bradwyr ac yn droseddwyr. A dim ond am i Dduw erioed cofio am rai fel ni, ydyn ni ar hyn ydyn ni. Gras yw o'r dechrau i'r diwedd, a gras bydd yn canu i dragwyddoldeb. Diolch i Dduw. Amen. Wel, ganwn ni unwaith eto golchwyd Magdalen yn ddisglair. A mynasau ddi yn wyn. Yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fryn. A wedyn, cwestiwn, pwy a wyr na alchir finnau? Pwy a wyr na bydda fi fyw? Ffynon weidlyd, pen Calfaria, llawn o'r unwaith dwyfol yw. A wedyn, yr ail bennill, y sicrwydd yna, gwneir fyw neir ffym golchi'r unau. Gwn mi wn y byddaf byw. Ffynon weidlyd, pen Calfaria, ilch fy meiau di ei lliw. A wedyn, do, fe olchwyd Sôl o Darthus. A fi'n siŵr byddwn ni'n gallu dweud yn yr un ystyr, do, fe olchwyd Sychais o Jericho, a do, os chi wedi trystio yn yr arglwydd Iesu Grist, os yw yn fwy gwerthfawr i chi nac arian ac air na unrhyw beth gall y byd ei gynnig, yna do, fe olchwyd
Rhodri o Gaerdydd, a pob un yma sydd yn trystio ynddo fe. Ewch i ni ganu gyda'n gilydd. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi oll, nawr ac hyd byth.